Tagi d tamacahut n yiwen wuccen ikellxen acḥal n yemdanen, yebda s usennan alammi yewweḍ ɣer wayen ur ittamen wallaɣ. Maca, ixdem yiwet n lɣelṭa d tin i d ssebba n taggara-s. D acu-tt tmacahut n wuccen-a? Ɣer wanda yessaweḍ s txidas-is? D acu d lɣelṭa i yexdem temmug d ssebba n taggara-s? Tagi d tamacahut ɣef lḥiwan, maca deg-s lmeɛna i umdan. Walit-tt s lekmal-is, ur s-kkatet ara tizelga, ad tawim aɛwin irebḥen. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Uqbel ad bduɣ tamacahut n la vidéo-yini, ad ken-d-smektiɣ kan belli tamacahut-agi wwiɣ-tt-id deg udlis i d-yura Mass Babu Muḥend, umi isemma Ddren wid i d-ttadren. Taẓuri yelhan. Tamɛayt neɣ tamacahut n wuccen. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ɣef wakken i d-ḥekkun timucuha neɣ timɛayin n zik-nni, nnan-d yiwen wass deg wussan n Ṛebbi, msefhament snat n tulawin ad ruḥent ad shennint i yiwet n twellit-nsent neɣ yiwet n tmeṭṭut i sent-ifka lḥal deg yiwet n taddart ibeɛden azal n 2 n tsaɛtin n tikli ɣef taddart-nsent. Tameṭṭut-ayi umi ara hennint akka-yi terba neɣ turew, dɣa am wakken lehna i ttawint tulawin i tmenfrit neɣ nnafsa deg tmurt n Leqbayel d timellalin, timsemnin neɣ afṭir, acewwaḍ, nekni deg tmennaḍt-ayi-nneɣ neqqar-as rrfis neɣ icerdeq, xersum akked wayen i ten-d-iṭṭafaren. Leḥḥunt teddunt armi wwḍent ɣer tnaṣfa ubrid, ɣer berra i taddart, ufant-d uccen isrukkuɛ, akken qqar nekni yesɛuḍur, iteddu s leɛwej. Mi qerrbent ɣur-s, ufant-t itettru, inta-yas usennan ulac wara s-t-id-ikksen. Imeslay-asent-id s usmuɣben, inna-yasent: "I wudem n Ṛebbi, kksemt-iyi-d asennan-ayi deg uṭar-iw, iɛeyyeb-iyi, armi ur zmireɣ ara ad lḥuɣ, ad dduɣ." Yiwet di-sent tugi, tegguma. Tenna-yas i tinna nniḍen: "Ur ttamen ara, uccen seg zik netta d axeddaɛ. Ad s-txedmeḍ lxir am ir ccer, anef-as kan i lḥal-is." Ma d tis snat-nni iɣaḍ-itt. Tenna-yas: "Ur t-ttaǧǧaɣ ara akka deg yir ḥala, ad as-kkseɣ ugur meskin." Tɛedda tger afus-is, tekkes-as-d asennan-is yentan, tebra-yas ɣer lqaɛa. Akken kan i iwala wuccen-nni iman-is uɣalen-t-id ifadden, yekkes-as leqriḥ-nni, ibedd ɣef iṭarren-is akken iwata, inna-yas i tmeṭṭut-nni s-d-ikksen akken asennan-nni. Inna-yas: "Tura i terreḍ asennan-iw." Tinna terra-yas-d, tenna-yas: "Ihi ṭeggreɣ-t, yerna d acu ara s-texdmeḍ i usennan?" Uccen irra-yas-d, inna-yas: "Ur yi-tewqiɛ ara lmeɛna, nekki ḥwajeɣ asennan-iw." Tinna tenna-yas: "Ad ak-d-fkeɣ wayeḍ." Irra-yas-d, inna-yas: "Ala, nekk bɣiɣ asennan-iw, ur ḥwajeɣ ara wayeḍ." Uccen imir iɣli ɣer lqaɛa, itettru, ittexbibiḍ, ittɛeyyiḍ: "Efk-iyi-d asennan-iw! Efk-iyi-d asennan-iw!" Tɛedda tenna-yas tmeṭṭut-nni: "Aha tura dayen susem, ad ak-d-fkeɣ tamellalt." Win inna-yas: "Imi akka atan qebleɣ." Iqqim wuccen yefreḥ aṭas. Tekkes-as-d asennan yerna tbeddel-as-t-id s tmellalt. Iteddu imir icennu: "Seg usennan ɣer tmellalt, seg usennan ɣer tmellalt." Ihi ass kamel itezzi deg lexla armi d tameddit. Iwweḍ-d ɣer yiwen umkan anda i d-iwala axxam ɣer rrif n taddart, tuɣ iɣli-d ṭṭlam. Uccen ilaq ad d-yaf ttawil i lembat akked imensi. Iqerreb imir ɣer tewwurt, issawel: "Ay at wexxam, mi ara tessensem inebgi Rebbi! Ay at wexxam, mi ara tessensem inebgi Rebbi!" At wexxam rran-as-d, nnan-as: "Mreḥba, ansuf yes-k." Ikcem wuccen ɣer wexxam armi iqeɛɛed iman-is, inna-yasen: "Meɛna nekk ɣur-i tamellalt, lembat-is ilaq ad tili zdat tyaziḍt." Nnan-as: "Ulac aɣbel, akken i k-yehwa, tamellalt-ik ad ters zdat n tyaziḍt." Dɣa uccen d lmuḥal ad ittu tidak-is. Akken kan i yelḥa neɣ i yedda yiḍ armi ṭṭsen akk at wexxam, ikker-d ɣer tmellalt-nni, ičča-tt, iǧǧa-d iǧuɣlal-nni neɣ iberǧuɣlal-nni zdat tyaziḍt. Armi d taṣebḥit n wazekkuya mi d-kkren, fkan-as imečči, yečča alammi irwa. Uccen iruḥ qbala ɣer tmellalt-is, am akken ur ixdim kra. Anagar i yewweḍ ɣer umkan anda i yessers tamellalt-is kan, isker waruḥu, irwa leɛyaḍ: "Tayaziḍt-nwen tečča-yi tamellalt-iw! Tayaziḍt-nwen tečča-yi tamellalt-iw!" Ɛeddan nnan-as at wexxam: "Susem tura, ay d-nefk tamellalt nnaṭnin." Uccen inna-yasen: "Awah, nekk bɣiɣ tamellalt-iw kan." Nnan-as: "Ad k-d-nefk snat." Inna-yasen: "Ala, nekk d tamellalt-iw ay bɣiɣ." Ɛeddan nnan-as imir: "Aha tura dayen, ad k-d-nefk tayaziḍt." Incerreh imir wuccen, inna-yasen: "Akka qebleɣ." Fkan-as tayaziḍt, iruḥ iteddu icennu. Seg usennan ɣer tmellalt, seg tmellalt ɣer tyaziḍt, seg usennan ɣer tmellalt, seg tmellalt ɣer tyaziḍt. Uccen yettban-d fell-as lferḥ. Asennan ibeddel-it-id s tmellalt, tamellalt ičča-tt yerna fkan-as-d tayaziḍt. Arwaḥ tura, ulac wi llan am netta. Meɛna wissen d acu i t-id-ittrajun ɣer zdat. Ira tayaziḍt-nni deg uculliḍ, iṭṭef abrid-is iruḥ. Ass kamel netta itezzi deg lexla, ata da, ata dihin, lḥaṣun izha lxaṭer-is. Akken kan i tebda tetteɣlay-d tmeddit, ittnadi anda ara d-isɛeddi iḍ i d-iteddun, irna ittxemmim daɣen wacu tawaɣit ara sen-ixdem. Ismuqul imir akka wala akka armi d-iwala yiwen n leɛzib, ittxemmim ittmeslay deg wul-is. Inna-yas: "Deg leɛzib-ihin kullec illa. Seg yuẓaḍ alma d akraren, ɣer dihin kan ara rreɣ, ma yebɣa Rebbi ad d-awiɣ iṭ-ayi bu wacciwen maḍi." Iruḥ, ibedd-asen daɣen ɣer tewwurt issawal. "Ay at wexxam, mi ara tessensem inebgi Rebbi! Ay at wexxam, mi ara tessensem inebgi Rebbi!" At wexxam rran-as-d awal. Nnan-as: "Mreḥba, ansuf yes-k, aya kcem-d." Dɣa ldin-as tawwurt ikcem. Akken kan isserked iman-is, ibda yesmuqul, iṭṭalay akka wala akka d acu ara d-igaber deg yiṭ-ayi. Taswiɛt kan iẓra-d yiwen uḥuli neɣ yiwen uqelwac d ameqqran d acebḥan, iqqen deg waddaynin, acciwen-is dewwren am yinneḍ. Awa yeččur-as tiṭ. Iqqim ittxemmim, inna-yas: "Bu wacciwen-ayi ma yebɣa Rebbi ṣṣbeḥ ad t-awiɣ yid-i." Lḥaṣun fkan-as ičča alammi irwa. Qqimen qeṣṣren armi d lawan n yiṭes. Nni-as: "Meɛna surfet-iyi, tayaziḍt-iw ad teṭṭes ɣer uḥuli." At wexxam nnan-as: "Ala." Nnan-as: "Tayaziḍt ad teṭṭes ɣer yuẓaḍ." Nnan-as: "Deg leɛmer ur neẓri tayaziḍt teggan ɣer uḥuli." Netta inna-yas: "Nekk nniɣ-awen tayaziḍt-iw ilaq ad teṭṭes ɣer uḥuli, akken ay tennum." Mi t-ẓran iṭṭef deg wawal-is, at wexxam-nni qeblen ad teṭṭes tyaziḍt n wuccen-nni ɣer uḥuli. Armi d ttnaṣfa n yiḍ mi ṭṭsen akk at wexxam, ikker-d wuccen bu txidas daɣen yečča tayaziḍt-nni. Lami yeqqed ajabbar-is, iǧǧa rric akked yeɣsan zdat uḥuli-nni, irna iɛelleq-as ijeɣdan-nni ɣer wacciwen-is. Mi d-kkren taṣebḥit n wazekka-ya, uccen yerra iman-is am akken mazal-it yeṭṭes. Ɛeddan ssakin-t-id neɣ sekkren-t-id at wexxam, fkan-as ičča alammi irwa. Inna-yasen: "Ihi nekk atan aɣ-tt ad kkreɣ ad ruḥeɣ." Mi ɛeddan at wexxam ad s-d-fken tayaziḍt-is, ufan-tt tettwačč. Ih, qqimen wehmen. Nnan-as: "Amek akka i tettwačč tyaziḍt, leɛzib iẓerreb, iqjan iḍ kamel dewwiren?" Awah, d lekdeb wayi. Uccen iqqim itettru, igguma ad issusem ɣef tyaziḍt-is ittwaččen. Dɣa iɣaḍ-iten. Ɛeddan nnan-as: "Aha tura dayen susem, ad k-d-nefk tayaziḍt nniḍen." Winna yerra-yasen-d akken s usmuɣben, inna-yasen: "Awah, nekk bɣiɣ tayaziḍt-iw." Nnan-as: "Tayaziḍt-ik dayen tettwačč, ad k-d-nefk tayeḍ." Uccen igguma. Nnan-as: "Nniɣ-awen ala, fket-iyi-d tayaziḍt-iw kan." Nnan-as: "Dayen tura, i d aɣ-tt-atan ad k-d-nefk snat." Nnan-asen: "Xaṭi, nekk bɣiɣ tayaziḍt-iw." Mi t-walan akken iṭṭef daɣen deg wawal-is, nnan-as: "Ihi atan ad k-d-nefk aḥuli-hinna, susem kan ur tetter ara." Win imir iṣfeḍ imeṭṭi, ildi-d allen-is, nni-asen: "Aql-i qebleɣ, ɣas akken d tayaziḍt-iw ay axir, meɛna ulac fell-as." Uccen imir ifreḥ, izzuɣer-d aḥuli-nni deffir-s s temrart iteddu icennu. Iqqar-as: "Seg usennan ɣer tmellalt, seg tmellalt ɣer tyaziḍt, seg tyaziḍt ɣer uḥuli. Seg usennan ɣer tmellalt, seg tmellalt ɣer tyaziḍt, seg tyaziḍt ɣer uḥuli." Xersum uccen ifreḥ d aya kan, s tḥerci-ines iwwi-d aḥuli. Iteddu ileḥḥu armi d-immuger lǧanaza deg ubrid. Dɣa irra-d fell-asen sslam, inna-yasen: "Ad yerḥem Rebbi lmeyyet-nwen, iǧǧa-yawen-d lbaraka. D acu i wen-yemmuten akka?" Rran-as-d, nnan-as: "I ɣ-immuten d tamɣart, ad s-yeɛfu Rebbi." Akken i s-d-nnan kan d tamɣart, uccen itettru, yegguma ad issusem. Wehmen deg-s acuɣer i yettru akka annect-nni akk imeṭṭawen. Steqsan-t. Nnan-as: "Ay uccen, acuɣer i tettruḍ ɣef temɣart-ayi annect-a akk imeṭṭawen, yerna kečč ur tt-tessineḍ ara?" Winna irra-yasen-d s tmechhabt. Nni-as: "Ih, d tidet ur tt-ssineɣ ara. Acu kan tesmektay-d ɣef yemma. Temmut akken teǧǧa-yi-d d ameẓyan ur tt-ṛwiɣ ara." Iqqel daɣen iserreḥ-as s imeṭṭawen s zzyada. Ɛeddan nnan-as: "Aha tura dayen, acḥal d yiwen umi temmut yemma-s, maca ala kečč. Yerna ɣer din akk i nteddu, kul yiwen s wass-is, kul yiwen s nnuba-s." Uccen irra iman-is am akken d tidet iḥzen, irra-yasen-d. Inna-yasen: "A lukan ad ay-txedmem lxir, nekk d agujil, yemma temmut akken nekk d ameẓyan ur tt-ṛwiɣ ara. Awah ay tefkem tafekka n temɣart-ayi ad tt-sɛuɣ deg umkan n yemma, ur tettuɣ ara lxir-nwen. Yerna ma yehwa-yawen ad rnuɣ ad ken-d-fkeɣ aḥuli-ayi." Widak meyyzen, meyyzen, fkan-as-tt, wwin-d aḥuli-nni. Iwwi-tt wuccen deg uculliḍ, iruḥ. Aṭas i yefreḥ mi mazal deg medden nniya, ula d tamɣart fkan-as-tt. Ihi teddu daɣen deg ubrid icennu. Seg usennan ɣer tmellalt, seg tmellalt ɣer tyaziḍt, seg tyaziḍt ɣer uḥuli, seg uḥuli ɣer tfekka n temɣart. Lḥaṣun ileḥḥu iteddu kan icennu, werḍin akka iwala-d yiwet n taddart tella dinna tmeɣra. Ih, terwi ddeɛwa, iṭebbalen, tiɣratin, aslewlew, seksu d uksum, lefwar-nsen yekka-d akk ddunit. Xersum d ayen kan i s-d-iqqimen i wuccen. Iqerreb-d imir ɣur-sen ɣer zdat, sterḥben s-yes akken ilaq. Ičča, iswa, acemma ur t-ixuṣṣ, ula ɣer llemba tɛerḍen-tt ad ines. Nni-as: "Nekk ɣur-i tamɣart deg umkan n yemma, ilaq ad tekcem ɣer tlawin." Nnan-as: "Ulac aɣilif, ad tɛeddi." Uccen inna-yasen: "Awah, tamɣart tettsetḥi, ur tettekkes ara ḥayek neɣ lḥaf ɣef yiri-s. D nekk ara tt-isɣimen, irni ilaq ad teqqim zdat teslit." Imawlan n tmeɣra-nni qeblen ad tt-id-isɣim zdat teslit, imi d tamɣart ɛuzzen-tt, qudren-tt. Ihi tameɣra tettkemmil, ferḥen akk medden, zhan akk. Taswiɛt kan tulawin n wexxam-nni n tmeɣra ziɣ rrant-d lwelha ɣer temɣart-nni. Ufant-tt deg mi tewweḍ ur tḥerrek. Oh, d acu d akka-yi? Kkrent imir kksent-as lḥaf-nni, ufant-tt ziɣ temmut. Ssawlent imir i yergazen-nsent, nnant-asen tamɣart-ihin atan temmut. Irgazen imir ssawḍen-as lexber i wuccen. Nnan-as tamɣart i tewwiḍ ay uccen temmut. Uccen-nni irra iman-is am akken idhec. Inna-yasen annect-ayi d lmuḥal. Ma yella d tidet temmut, ihi d tislit-nni i tt-inɣan. Ḍebbrem aqerruy-nwen. Nekk ilaq ad yi-terrem tamɣart n yemma. Nnan-as ad k-d-ihdu Rebbi ay uccen, tamɣart tewwiḍ-tt-id akken temmut. Netta yerra-yasen-d, inna-yasen ala, tamɣart n yemma wwiɣ-tt-id tedder. Iserreḥ-as imir s leɛyaḍ d imeṭṭawen. Inna-yas rret-iyi-d tamɣart n yemma neɣ ad awiɣ tislit-ihin. Nnan-as d ayen isehlen, ad k-d-nefk tislit. Uccen imir ifreḥ deg wul-is, ittɣil tečča am wayen iɛeddan. Inna-yasen fket-iyi-tt-id ihi, tura ad kkreɣ ad ruḥeɣ, ur zmireɣ ad rnuɣ ad qqimeɣ taswiɛt dagi. Rran-as-d imir sin wuccayen d iqjan n ṣṣyada annect-ilaten zdaxel yiwen weckaṛ. Iṭṭef-d ackaṛ-nni, iwebba-t-id ɣef uɛrur-is, iruḥ. Lḥaṣun iteddu kan icennu akken i yuɣ tanumi. Iqqar-as seg usennan ɣer tyaziḍt, deg tyaziḍt ɣer uḥuli, seg uḥuli ɣer tfekka n temɣart, deg temɣart alma d tislit. Dɣa uccen ifreḥ, d aya kan, am yal tikkelt. Ihi mi iteddu neɣ mi ileḥḥu deg ubrid, ifaq-as i uculliḍ-nni ẓẓay mačči d kra. Mi yewweḍ kan ɣer yiwet n tizi, ifsi-yas-d ad iwali d acu d tislit ay ẓẓayen akka. Anayer i s-ildi imi-s i ucekkaṛ-nni kan, uccayen-nni ffɣen-d neggzen-d ṛwan-d azenter fell-as. Qeddden-tt akk ur s-ǧǧin acemma. Kra yexdem akk wayen iɛeddan ixelleṣ-it f tikkelt. Akka yesseḍru i uxeddaɛ, imi ṭṭmeɛ yessexṣar ṭṭbeɛ. Tamacahut-iw tefra am uɛeqqa di tferka. Ssarameɣ teɛjeb-awen temɛayt-agi neɣ tmacahut-agi, tugmem-d deg-s aɛwin irebḥen. Win yesɛan kra n tmuɣli fell-as, neɣ yesɛa d acu ara d-yini, ad ɣ-t-id-yaru deg les commentaires. Ur tettum ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci akked uttekki neɣ d l'abonnement imaynuten. S wakka ara ɣ-tefkem afud ad nesɛu lkuraj ad nkemmel deg leqdic-ayi ur nfeccel ara. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.